Имам Агьмад гелтирте бу гьадисни. Бир керен Пайхаммар алайгьиссалату вассалам асгьабалар булан олтуруп турагъан заманда, асгьабалар Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа хабарлай болгъан бир жагьил яшны гьакъындан. Бир жагьил яш бар бизин арабызда, бек къазават этеген, заман намазлар къыла, оразалар тута, макътай Пайхаммар алайгьиссаламгъа. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта: «Я, шо адамны сен айтагъан эсиме гелмей тура, ким экен шо?» — дей. Булар сыпатлама башлай: «Я, палан яш, жагьил яш, булай, олай», — деп айтып, сыпатлары булан сыпатлай. Пайхаммар алайгьиссалам соравуна англамай тура ким экенни, эсине гелмей тура. О заманда шо яш, шолар шолай хабарлап турагъан заманда, оьтюп гетип бара болгъан. Асгьабалар гёрсетген: «Я Расулаллагь, она шо биз айтагъан яш, шо яш», — деген. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гёрюп, бетине де къарап: «Шайтанны ёлагъы бар бу яшда», — деген. Асгьабалар бары да ажайып болгъан. Гелип, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа саламны берип, Пайхаммар алайгьиссалам саламын да къайтарып, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бу яшгъа сорагъан: «Сен тюзюн айт, — деген, — ялгъан айтма, тюзюн айт. Сени юрегингде бармы башгъалардан мен сыйлыман деп айтып? Бар, намазлар къыла, о къазават эте яхшы кюйде, бар халкъдан мен яхшыман деп айтып, шо менлик деп айтагъан зат сени юрегингде бармы?» — деп сорагъан. «Бар», — деген бу яш. Шону да айтып, межитни о ягъына багъып да гетип, намаз къылма башлагъан. Бу Пайхаммар, асгьабалар бу межитде болмагъанда, бу адам межитге гетип, барып онда намаз къылма башлагъан. О заманда Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан асгьабаларына: «Ким барып шо яшны оьлтюре?» — деген. Абубакар асгьаба туруп: «Я Расулаллагь, мен оьлтюрейим», — дей. «Бар, оьлтюр», — деп йибере. Бара бу, къарай, эретуруп намаз къылып тура бу адам. Абубакар асгьаба къарап, муну гёрюп: «Агь, эретуруп намаз къылып турагъан адамны нечик оьлтюрюп къояйым?» — деп айтып, къайта Пайхаммарны ягъына. Оьлтюрмейли бу яшны, къайтып Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны ягъына: «Я Расулаллагь, шо намаз къылып тура буса да, шо кюйюнде оьлтюрейим», — дей. Пайхаммар алайгьиссалам айта: «Ёкъ, къой, сен болмажакъсан оьлтюрюп, олтур», — дей. «Ким оьлтюре шону?» — деп айта. Умар асгьаба туруп айта: «Я Расулаллагь, мен барып оьлтюрейим», — дей. «Бар, оьлтюр», — деп йибере. Бу адам суждада болгъан. Намаз къылып суждада ята. Умар асгьаба гёрюп: «Агь, я бу суждадагъы адамны нечик оьлтюрюп къояйым?» — деп, къайта Пайхаммар алайгьиссаламгъа: «Я Расулаллагь, я суждада буса да оьлтюрейим шону», — деп айта. «Ёкъ, сен ону оьлтюрюп болмажакъсан, олтур», — деп айта. О заманда: «Я ким оьлтюре шо яшны?» — деп айта. Али асгьаба туруп айта: «Я Расулаллагь, мен барып оьлтюрейим», — деп айта. А Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта: «Бар, оьлтюр, эгер тапсанг шону. Тапсанг, оьлтюрюп боларсан, тек сен ону тапмажакъсан», — деп айта. Али асгьаба бара, баргъанда межитде болмагъан, о адамны ахтаргъан заманда тапма да тапмагъан. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан: «Эгер сиз шо яшны, шо жагьил яшны оьлтюрген бусагъыз, мени умматым тюрлю-тюрлю фиркъалагъа яйылмажакъ эди, бёлюнмежек эди», — деген. «Шо адам биринчи адам болажакъ, — деп айта, — мени умматымдан шо фиркъа-фиркъа этип мени умматымны бёлеген. Биринчи адам болажакъ». Бу бир ажайып гьадис да, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны. Ну, бу гьадисден биз кёп затны англама болабыз. Бу гьадисни ичинде биз англап болма болагъан затлар кёп бар. Бирлерин англап да битмежекбиз. Но лап да герекли, лап да агьамиятлы биз шу гьадисден не зат англама болабыз? Адам, инсан нечакъы минглер булан зикру эте турса да, адам башын гётермейин намаз къылып турса да, адам даим гече туруп, тагьажжуд намазгъа туруп, гечелер ибадат булан оьтгере буса да, Къуран охуп тура буса да, гечени узагъына адам, гюндюзлер оразаны тутуп тура буса да, адамны юрегинде шо менлик деп айтагъан зат, оьктемлик, базынмакълыкъ болгъан заманда шо ибадатлардан бирисинден де пайда ёкъ. Шо бир де бир маънасы, кёп маъналаны ичинде шу гьадисден биз англама болагъан бир маънасы шу. Неге тюгюл эсе, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан, о яшгъа нечик сорагъан: «Сен тюзюн айт, сени юрегингде шо менлик деп айтагъан зат бармы?» — деген. «Бар гьакъдан мен яхшыман деп айтып айтагъан зат бармы?» — деген. «Бар», — деп айтгъан. Адам тек, ну, о, биз оьзюбюз нечик болма тарыкъ, адам шо менлик деп айтагъан затны тайдырма тарыкъ, шону гьакъындан англатыв берме сюйген эдим. Бизин тек, къайсыбызгъа сораса да, менден башлап, сен шо менлик деп айтагъан зат, оьктемлик бармы юрегингде деп айтса, бирибиз де айтмажакъбыз, озокъда, бар деп айтып. Къайсы, ёкъ менде деп айтажакъбыз. Тек биз, шо бизин юрегибизде бармы, ёкъму, нечик билип болабыз? Бисмиллагьир рагьманир рагьим. وبشر المخبتين الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم. Аллагь Къуранда айта. Сен Пайхаммар алайгьиссаламгъа багъып айта Аллагьу Таала, сен сююнч бер, мухбитлеге сююнч бер деп айта. Мухбит деп айтагъан адам кимдир? Адамны оьзюн бары халкъдан шу тёбен санайгъан адам бар чы, бир оьлген ит мисе де, шу ташланып турагъан, мурдар болуп турагъан ит мисе де, шондан да эсгикмен мен деп айтып, шу оьзюн бары халкъдан тёбен гёреген адам бар чы, шу адамгъа айта мухбит деп айтып. Шу мухбитлеге сююнч бер деп айта Аллагьу Таала Къуранда. Кимлердир олар? Аллагьу Таала айта: الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم. Олар олай адамлар, Аллагьны эсгерген заманда юреклери Аллагьдан къоркъуп къартыллайгъан, Аллагьдан къоркъагъан юреклери булан деген. То есть инсанны юрегинде Аллагьдан къоркъув болгъан заманда, бир гьарамны гёрген заманда Аллагьдан къоркъмайлы, шу гьарамгъа багъып узатылмай, «Ва, Аллагь шуну гьарам этген чи» деп айтып адам токътайгъан заманда, шу юрегинде Аллагьу Таала къоркъув болгъан, она шу адам оьзюню юрегинде менлиги ёкъ адам, мухбит адам шу адамлар деп айтып Аллагьу Таала Къуранда билдирген. Аллагьу Таала бизин барыбызны да юреклерибизде оьктемлик, базынмакълыкъ, менлик деп айтагъан ва башгъа Аллагьу Таала сёкген къылыкълардан тазаласын, я Аллагь. Шолай адамлардан болмакъдан бизин Аллагьу Таала арек этсин, я Аллагь.